Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Дойду ис дьыалаҕа министрэ Владимир Колокольцев Дьокуускайга рабочий сырыытын кэмигэр Ил Дархан Айсен Николаевы кытта көрүстэ. Чурапчылар тумус туттар ытыктыыр киһилэрэ дойду сенатора Егор Борисов төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн кини аатынан уулуссаҕа 1 километр 167 метр усталаах суол аспаалланна. Саха сиригэр былырыыҥҥы сайыҥҥа тэҥнээтэххэ быйыл от үлэтэ ардахтан уонна сөрүүн халлаан буолан атахтанна. Сүөһэ аһылыгын бэлэмнээһин туһунан сюжеты көрүөхпүт. Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгэр Одуну форум урбаанньыттары уонна көхтөөх ыччаты түмтэ. Киин куоракка оҕунан ытыыга өрөспүүбүлүкэтээҕи чемпионат саҕаланна. Саха сирин 15 оройуонуттан 68 спортсмен күөн көрсөр. Россия Америка лидердэрэ Владимир Путин уонна Дональд Трамп бүгүн Аляскаҕа Москуба бириэмэтинэн киэһэ 10 чааска көрсүөхтэрэ. Миэстэтэ уонна бэрээдэгэ Үрүҥ дьиэ официальнай иһитиннэриитинэн бигэргэнэн турар. Норуоттар икки ардынааҕы боппуруостары тула өрүттэр ааспыт кэпсэтиилэрин кэннэ буолаары турар саммит Путин уонна Трамп бастакы көрсүһүүлэрэ. Дойду ис дьыалаҕа министрэ Владимир Колокольцев Дьокуускайга оробуочай сырыытын кэмигэр Ил Дархан Айсен Николаевы кытта көрүстэ. Өрүттэр министиэристибэ судаарыстыбаны өҥөнү оҥорор киинигэр сылдьан үлэни-хамнаһы билистилэр. Ахсыс ыйын тиэстэбэ эрэсииминэн үлэлиир киин балтараа тыһыынча кэриҥэ иэннээх, манна миграция салаатын, регистрационнай учуот итиэннэ суолга-иискэ куттал суох буолуутун судаарыстыбаннай инспекция өҥөтө оҥоһуллар. Ону таһынан тырааныспары ыытарга быраабылыыга эксээмэни эмиэ манна туталлар. Чуолаан миграция отделыгар сэттэ ый устата 115 881 өҥө оҥоһуллубут. Билигин быдан ордук госуслуганан заявление ыытар. Урукку курдук манна бэйэлэрэ дьоннор лично кэлбэттэр. Очередь аҕыйах, ол иһиттэн бу көрөргүтүн курдук дьоннорбут бары запиһинэн суруйтаран госуслуганан заявленияларын ыытаннар очередпыт аҕыйаата. Рабочий бөлөх тас дойду гражданнарыгар Саха Республикатыгар патыаны берер кииҥҥэ эмиэ сырытта. Даҕатан эттэххэ, киин үлэлээбитэ биир эрэ ый буолла. Үлэһиттэр кэлии дьоҥҥо Саха сиригэр 1-тэн 12 ыйга диэри патыаны биэрэллэр. Итиэннэ тас дойду дьоно сэргэтэ нуучча тылын үөрэтэллэр, сүбэ амалаллар. Күн бүгүн 7417 киһиэхэ патыан оҥоһулунна. Бу 5 ыйыттан үлэлээбитин саҕалаан эрэбит. Бу пилотный проект Россия 5 региоҥҥа аһыллыбыта. Татарстан, Кемерово, Челябинск, Хабаровск уонна биһиэхэ Харигар. 15 сотрудниктаахпыт. Бу сылга былаан быһыытынан 17 тыһыынчаны киһини хабыахтаахпыт. Тобу үчүгэй диэн буолланы миграционный службаларга көмө курдук буолар. Онна буолана омук дьонноро манна кэлэн түргэнник российское общество адаптацияларыгар уголовный холуобунай туохтарын түһэллэригэр һин биир көмө буолар. Сайыҥҥы халааҥҥа оҕустарбыт оройуоннарга чөлүгэр түһэрии үлэтэ салҕанар, от ыйын 19 күнүттэн олохтоохтортон материальнай көмөҕө сайабылыанньа тутуу саҕаламмыта. Күн бүгүн 2491 сурук киирбититтэн 1404 үһүгэр 35 аҥар мөлүйүөнтэн тахса үп төлөннө. Оройуоннарга тутуу материалын тиксэрии түмүктэнэн эрэр, суолу-ииһи эмиэ оҥороллор, дьиэни уоту, социальнай объектэри куурдаллар, итиэннэ оттук кэмигэр бэлэмнэнии тэтимнээхтик барар. Эмсэҕэлээбит дьоннорго хачы тириэрдиитэ түмүктээһинигэр тиэнэрэр диэххэ тоойдахханан аһыллыбыт портал бу кэлендиринэн унаҕас чыыланан сабыллар заявление эмсэҕэлээбит дьонтон ылыыта тохтуур уонна бу хаччы барыыта эмиэ тохтуур диэххэ наада. Ол курдук бүгүҥҥү докладынан ииттэхпитинэн бу аҕыйах сүүсчэкэ киһи пока заявлениета обработкалана турар, ол обработкаланан бүттэҕинэн бу портал сабыллар уонна дьоннорго эмсэҕэлээбит дьоҥҥо хаччы тиэрэ кэтэһиллэр. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын Үөһээ Бүлүүтээҕи филиалыгар 14 миллион 197 тыһыынча сайыҥҥы өрөмүөн үлэтигэр бигэргэнэн 12 эбийиэккэ үлэ барда. Кыстыкка бэлэмнэнии үлэ сыллата тэтимнээхтик барар. Котельнай дьиэтин өрөмүөнэ, ититэр ситим саҥардыыта, оттук материалын хаһааныы, носуостар уларыйыылара. Үс котельныйга алта сетевой насос уларыйда. Үлэ бара турар, бүтэһик капитальный быт бүттэ бүгүн. Теплосетка 105 метр уларыйда капитальный ремонтна. Онна билигин текущий үлэ сылдьабыт, утепление киириэхпит. Аныгыскы нэдиэлэттэн теплосеть износ баран уларыйар, оттон уончалыы буола-буола уларытыллар. Мөттөөтөҕүнэ. Урукку ситимнэри өрөмүөннээһин, сыбааркалаан абырахтааһын үлэлэрэ биирдиилээн бааллар. Ону тэҥэ билигин тутулла турар оҕо балыыһатыгар саҥа ититэр ситими тартылар. Уоннаттан быйылгы оттукпут хааччыллыыта навигациянан ол эбэтэр ууннан кэлии 7 189 тонна таас чох Дьабарыкы кэллэ. Уонна Хоро нэһилиэгэр биир газоконденсатнай топливо үлэлиир котельнайдаахпыт. Ол котельныйга хаҥа жылга дыл оттуллуохтаах, ол эбэтэр переправа өрүһү туоруур муус халыҥа эппиэттиэр дылы туоруур 405 тонна газоконденсат ылыахтаахпыт. Ол быһыытынан бүгүҥҥү туругунан Саха Спецтранс тэрилтэ бензовозтара сүүрэннэр бүгүн 71 тоннаны миэстэтигэр тиэрдилиннэ. Бүгүҥҥү күн туругунан былаан 87% буолла. Ый бүтүөр диэри 100 бырыһыанын ситэ туолар. Оттук балаҕан ыйын 4 күнүттэн саҕаланыа. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Умнас айан суолун 65 километригэр техника угун контроллуур автоматическай пуун учаастагар 720 метр кэриҥэ усталаах тимир күрүө оҥоһуута түмүктэннэ. Тустаах миэрэ хонтуруолу ааһартан куотунууну бохсор сыалтан ылылынна. Онон хас биирдии улахан уйуктаах техника автопуун нөҥүө бэрэбиэркэни булгуччу ааһар буолла. Маннык систиэмэни үлэҕэ киллэрии хаачыстыбалаах куттала суох суол-иис диэн национальнай барыл чэрчитинэн ыытыллар. Чурапчы нэһилиэгэр саҥа аспаал суол оҥоһулунна, ол курдук тумус туттар ытыктыыр киһилэрэ дойду сенатора Егор Борисов төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, кини аатынан уулуссаҕа 1 километр 167 метр усталаах суол аспаалланна. Бу үлэни монтаж сервис тэрилтэ оҥорон туттарда. Үөрүүлээх бэлиэ күҥҥэ олохтоох дьаһалта суол оҥоһуутугар үлэлэспит туруу үлэһит дьоҥҥо махтал суруктары туттарда. Ити курдук Чурапчы күннэтэ сайдар, тупсар. Онно бүгүн ата үөрүүлээх диэн баар уруна Егор Афанасьевич бэйэтин төрөөбүт күнэ, биһиги олохтоохтор сүрдээх бары үөрэннэр кэлэн бу кини стеллатын арыйдыбыт. Оннотон бу суолунан биһиги эдэр ыччаттарбыт, гимназия үөрэнээччилэрэ бу манан сылдьыахтара диэн. Онон дьэ барыбытыгар сүрдээх бырааһынньык буолла. Онон дьэ Егор Афанасьевич өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммыт, бу биһиэхэ сүрдээх подарок буолла. Оттон Бүлүү куоратын дьаһалтата ааспыт сылга Уһук Илин регионнар икки ардыларыгар табыгастаах куорат эйгэтин тэрийии программа куонкуруһугар кыттан 22 мөлүйүөнү ылары ситиспитэ. Ол чэрчитинэн Бүлүү куорат саамай кырдьаҕас уулуссатыгар сөргүтүү үлэтэ ыытыллар. Ол курдук эргэ күрүөлэри, тротуардары саҥардаллар, итиэннэ дьон аймах сынньанар сирин оҥоруохтара. Өрөмүөн үлэтин Форест Плюс тэрилтэ аукциоҥҥа кыайан үлэлэһэ сылдьар. Балаҕан ыйыгар куорат күнүн көрсө үлэ барыта түмүктэниэхтээх. Үлэҕэ киирэр бу икки өттүттэн, бу Чернышевская улусса икки өттүттэн тротуарный площадка, тротуарный плиткалар киирэллэр, забордарын уталлар, манна кыра кафе оҥоһуллуохтаах, ол иһин бу эргэ куорат төптөрө урукку облигын көрдөрөммүт, куораппыт исторический өттүн маннык бөҕөргөтөн, аҥардан олохтоохторго, ыалдьыттарга үчүгэй условия ханинарга үскэтэ ол иһин маннык үлэ бара турар. Инники былаан программабыт хылыта халҕана турар. Бу куората дальше халыннарыхпыт, хара мостобутун даҕаны бөҕөргөтөн тилиннэрэн үлэни ыытыахпыт, ол иһин Бүлүү куорат хамаандата заявката элбэх. Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгэр Одуну форум үлэтэ саҕаланна. Манна Саха сирин урбаанньыттара уонна көхтөөх ыччат тыа сирин олоҕун тупсарыы, сайыннарыы суолун тобулаллар. Сиһилии Камила Михайлова бэлэмнээбит материалыгар. Улуу бөлүһүөк Өксөкүлээх Өлөксөй тыа сирин сайдыытын кытта бүтүн норуот дьылҕата ыкса ситимнээҕин үлэлэригэр этэн тыынан хаалларбыт. Ол онно тирэҕирэн аныгы саха, чуолаан эдэр ыччат, төрөөбүт дойдутун сайдыытыгар кыттыһарын көҕүлүүр сыаллаах Маҕараска форум ыытылынна. Саха сирэ 20 миллиард солкуобайга үүт атыылаһан олоробут. Атын регионнартан 20 миллиардка. Ол сүрдээх элбэх харчы. Аны биһи бэйэбит бу предпринимателлэрбит, эдэр ыччаппыт олору кэлэн переработкалыыр возможность биэрдэхпитинэ, оттон оҥоро кэлэр буоллаҕа. Биһи бу бэйэбитин хааччынныыбыт, продовольственная безопасность диэн биһиэхэ толкуй киириэхтээх. Уопсайынан бу барыбытыгар. Саханы саха гыммыт өбүгэ төрүт дьарыга сыспай сиэллээҕи хороҕор муостааҕы тэнитии буолар. Онтон билигин бу хайысха тыа сиригэр сайдар тосхоло хайдаҕый? Тыа сиригэр хороҕор муостаах лаппа аҕыйыы турара мэлдьэх буолбатах. Дьон хаһаайыстыбатын эһэн киин сиргэ талаһара кэбэҕэс суол. Ол эрээри билигин биирдиилээн ыччат санаата уларыйан, тыа сиригэр олохсуйара төттөрүтүн сайдыы, ситии-хотуу көстүүтэ буолла. Сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээх буолар эбиккин, бэйэн эттээх буоллаххына, холобура, хамнастан хамнаска олороммут, тутта бу кэлэр ыйга маннык хамнас ылабын диэн эрэллээхпит, онтон сүөһүлээх буоллаххына бу кэлэр сылы туоруубун диэн эрэл үөскүүр эбит. Ол онно бу бэйэ аһын оҥорон таһаарыы дьигинэн Сэбиэскэй Союзка улахан үлэни ыыта олорбуттар эбит. Ол ону даҕаны, в принципе, оннук табыллыан сөп диэбит курдук. Биһиэхэ хахабыт сирэ хаамыы улахан инструмент бу сирбит буоллаҕа дии. 3 миллион квадрат иэннээх сирдээхпит. Ол онно биир эмитэ гааны Кэриэйгэ биэрдэххэ Кэриэй онтон миллионер буолан тахсыаҕа. Маҕараска номнуо микрополис бырайыак чэрчитинэн 69 киһи Уһук Илин гектар бырагырааматын туһанан, бэйэтин сиринэн хааччыммыт. Микрополис диэн аныгы бөһүөлэк тутуутун концепцията бу маннык сэлиэнньэҕэ аҥардас тыа хаһаайыстыбата эрэ буолбакка, бэйэ оҥорон таһаарыы продукцията уонна агротуризм бары хайысхата сайдыахтаах. Микрополиһынан биһиги тыа иһигэр хаҥатын киллэрээри гынабыт уонна дьон өйүн санаатын тупсаран билии киирэрин курдук уонна производство оҥорон таһаарыыгын барта аныгылыы хайысхаларынан барарын курдук. Аныгы сайдыылаах саха киһитэ бэйэтэ хаһаайыстыбалаах оҥорон таһаарар продукциялаах, бас билэр сирдээх-уоттаах буолуохтаах. Бу барыта тыа сириттэн саҕыллар сайдыы аартыга. Камила Михайлова, Виктор Дьячковскай, Маҕарас, Горнай улууһа. Биир сайыҥҥы күн дьылы аһатар. Билигин Саха сиригэр 9 тыһыынчаттан тахса звено, 24 тыһыынча киһи оттуу сылдьар. Былырыыҥҥы сайыҥҥа тэҥнээтэххэ, быйыл от үлэтэ ардахтан уонна сөрүүн халлаан буолан атахтанна. Сүөһү аһылыгын бэлэмнээһин туһунан Екатерина Аммосова сюжетыгар көрүҥ. Беларусь трактор Амма ходуоларын охсон сирилэтэр, өрөтөр гыммакка күөх оту тэлгээн нэлэһитэр. Бу сайын хата балачча үүнүүлээх буолан аммалар түһүнэн кэбистилэр. Сүөһү эбии аалыгар күөх быйаҥтан эрийтэрэн сенаж суулууллар, сиилэс угаллар. Бүгүҥҥүттэн дьэһимиэни быһан эрэллэр. Амма улууһугар 30 605 тоннаны булуохтаахтарыттан 67 бырыһыанын оттоотулар. Бу көхтөөх үлэни өссө күүһүрдээри нэһилиэктэр икки ардыларыгар күрэхтэһиннэрэллэр. Нэреттен көрөр буолахына бүгүн хамхам тулган көдүрүлэһиттэн бырын эмистер тоттон эллер Покровка үчүгэй, Абаҕалар үчүгэйдэр, ити нэһилиэктэр Мээндиги үчүгэй холобурда. Онтон төһөнөн элбэх оттоон бутта бүгүн бу уга барбыт улуустарга эмиэ көмө бэрээдэгинэн көмөлөһүөхпүт былааннаалар сенаж өттүтүгэр уонна от өттүтүгэр. Кырдьык да хардарыта өйөстөххө, өйдөстөххө эрэ кыһалҕа намырыаҕа. Эбээн Бытантайга от аанньа өрө көппөтөҕө. Эбиитин дохсуннук ардаан, үрэхтэрэ сүүрдэн, ходуһалара чаллырҕас уу. Хоту улууска 2,5 тыһыынча тонна отунан дьылы тахсааччылар. Итинтэн бу сайын чиэппэрин эрэ булууһуктар. Инньэ гынан улууска ыксалаах балаһыанньаны биллэрэн күүһү-күдэҕи от үлэтигэр туһаайдылар. Ыксаллаах быһыы-майгы комиссиятын быһаарыытынан оттон туох иһин таарыммыт, тракторын таарыммыт уутан көрүөхпүт ходуһалар булан хайыахпыт онну онтуга бүтэр хатаан таарбакка дьэ билигин бу үрөхпүт уута улаатан хатаан техниканы таарбакка кыратык уу түһэ түстэ даҕаны тахсыахпыт туох бар отчуттарга онтон туох көмө наадатын көмөлөһөбүт туу дьон наада гысыыр наада туох буолбутун иһин онтон улуус өттүттэн көмө ыытыллар үлэ бара турар уонна онтон скорее всего кыһын от тиэллэрэ наада буолара буолуо тоҕо этэргин оппут үүнүүтэ айас мөлтөх. Өймөкөөннөр эмиэ ыктаран долгуйан олороллор. Оннооҕор Уус Алдаҥҥа үрэх сирдээх Байаҕантай, Курбуһах нэһилиэктэрин ходуһалара ууланан, улууска былаан 80 эрэ бырыһыан туолар чинчилэннэ. Күн бүгүн 15 тыһыынча 393 тонна от кэбиһиллэн турар. Былырыын баччаларга 101 тыһыынча 107 тонна от кэбиһиллибитэ, ол аата 5 тыһыынча 700 тахса тоннанан итэҕэс. Былырыыҥҥыттан көрдөрүүбүт. Халлааммыт туран биэриэхтээх, онно иһин эбиниэхпит диэн былаанныыбыт. Улуустары барытын холботоххо билигин 24 тыһыынча киһи үлэлээн үлүскэлэһэр. 205 гектары оҕустардылар уонна 211 тоннаттан тахса оту күрүөлээтилэр. Ону таһынан 4734 тонна сиилэһи, 810 тонна сенаһы бэлэмнээтилэр. Онтон кыстыыр оту буларга көмөлөһүн диэн ууга барбыт улуустар суругунан биллэрэн, түргэн хамсаныылаах 67 бригада оттуу барда. Үлэни саҕалаатылар Аммаҕа, Горнайга, Хаҥаласка, ити улахан улуустарга. Сайынан мобильнай бригадалар 6 700 тоннаны бэлэмнээбиттэриттэн 3 800 Хаҥалас улууһугар, 1900 Аммаҕа. Ону таһынан ити мобильнай бригадалары тэрээһин тэрийэммит, билигин ити прогнозтаабыт 91 бырыһыаммытын ситэри 100 бырыһыаҥҥа дылы тиэрдиэхтээхпит. Улуустарга үксү барыларыгар ситуация соччото суох. От тиэйиитин таһыытын үбүлээһинэ иһин биир эһиилигин буолуо, кур оппут, хаалбыт оппут 15 тыһыынча дылы түспүтэ. То билигин саамай күүһү, саамай үлэни миэстэтигэр оттооһун ыытыахха наада. Айылҕа ыраастаан, моһуйан от үлэтин соруга 49% ситтэ. Былырыын баччаларга 75% куоһарыллыбыта. Онон салгыы өссө күүрээннээхтик оттоотоххо табыллыыһы. Екатерина Осова, Стас Потапов, Тамара Сметанина, Владимир Копырин, Амма, Уус Алдан, Дьокуускай. Арктикатааҕы агроуниверситекка айылҕаны көдьүүстээхтик туһаныыга 2 күннээх үөрэх ыытылынна. Манна Иркутскай, Бурятия, Екатеринбург институттарыттан кэлэн, тыа хаһаайыстыбатын тутууларын уунан хааччыйыыны, бултуур учаастактары уонна сылгыны үөрдээн иитиигэ сири уоту ырыттылар. Маны таһынан үөрэх тэрилтэтигэр баар маһы үүннэрэр анал тутууга сырыттылар, ирбэт тоҥҥо хайдах олордоллорун билистилэр, Өктөмнөөҕү салааҕа баран агро-ыллык диэн экологическай бырайыагы интэриэһиргээтилэр. Оттон учуонайдар сүбэлэригэр бэс маһы олордуу технологиятын, халлаантан сири уоту аныгы ньымаларынан хаартыскаҕа түһэриини, видеоҕа устууну, онтон да атын тыа хаһаайыстыбатын тутаах боппуруоһун киэҥник кэпсэттилэр. Инникитин агроуниверситет дойду биэс үрдүк үөрэҕин кыһатын кытта бииргэ үлэлиир былааннаах. Научно-исследовательскай үлэ күүһүрэр биир кэлиминэн да. Оччоҕо буоллаҕына научно-исследовательскай үлэбит, опытно-конструкторскай үлэлэрбит таһаарыылаахтык тахсыахтарын сөп. Уонна дойду үрдүнэн элбэх баҕайы дэриэбинэлэр суох буолан эрэллэр. Дьоно барыта бараннар, куоракка киирэннэр. Ону хайдах сөргүтэр туһунан диэн вопрос баар. Ол бастакыта буоллаҕына кыра, уонна дьоҕус бизнес тэриллиэхтээх. Оччоҕуна нэһилиэнньэ үлэлээх буолар. Уонна буоллаҕына дэриэбинэлэргэ баар ресурстар дойду экономикатыгар барытыгар туһалыа диэммит биһиги эрэнэбит. Сонуну салгыыбын. Покровскайдааҕы төрүүр дьиэҕэ Саха сирин үрдүнэн төрдүс ийэ үүтүн баана арылынна. Күн бүгүн маннык икки баан киин куоракка, биир Үөһээ Бүлүүгэ үлэлиир. Ийэ үүтүн тутар бааҥҥа анал оборудованиелаах, холодильниктаах, пастеризатордаах хос тэрилиннэ. Онон ийэлэриттэн кылгас да кэмҥэ тэйэр кэмнэригэр кырачааннар иҥэмтиэлээх үүтү иһэр кыахтаннылар. Хас биирдии порция анал сурунаалга бэлиэтэниэ, итиэннэ тоҥоруллуо. Туттарыллыбыт үүт хараллар болдьоҕо 3 ыйга тэҥ. 14 сыл ынараа өттүгэр 2012 сыллаахха бу аан дойду доруобуйатын харыстабылын программатын киллэрбиппит биһиги республикабытыгар. Ол түмүгэр 14 сыл тухары оччолорго 26-тан 26,4% буоллаҕына, билигин 24 сыллаахха сыллаах түмүгүнэн биир сааһыгар дылы аһатар бырыһыаннара бырыһыаммыт 76,4% буолла. Ол аата 50% эптибиттен. Ол 89 регионнартан биһиги Волгоград кэнниттэн иккис миэстэҕэ сылдьабыт. Ити улахан туох ситиһии буолар туохха республикаҕа. Пилота суох систиэмэ технология инникитэ. Итинник ааттаах форум Москубаҕа үлэтин саҕалаата. Тэрээһин туһааннаах салаа сүрүннүүр эспиэрдэрин, оҥорон таһаарааччыларын түмтэ. Быыстапкаҕа 30 дойдуттан тыһыынчаттан тахса дрон көрдөрүүгэ турда. Россия регионнара эмиэ көхтөөхтүк кытталлар. Чуолаан Саха Республиката эмиэ бэйэтин техникатын билиһиннэрэр. Стендэтигэр Муравей 24 диэн грузовой пилота суох көтөр аппараты көрүөххэ сөп. Бэлиэтээн эттэххэ, бу техника Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан кыра таһаҕаһы тиксэрэр. Эспиэрдэр болҕомтолорун Якутия технопарка резиденэ Илья Бурнашов үлэтэ тарта. Кини 30 километр тэйиччи көтө сылдьар дроннары булар аппарат айбыт. Түргэнник уһуллар антенна блога бар, манна атын антенналар туруоруохха син, биһиэхэ туох наадатынан тугун уларытыахха син, диапазонун хайдах гынарга, онна бу кемет экран бэйэтэ манна курдук көстөр. Бу онна хайда үлэлири диэн курдуга. Дрон көтөн иһэр, онно биһи уже билэбит. Биһи кэннибитигэр бэйэбит дроннар быһыдьаллар. Иннибитигэр противник киэнэ. Ону бу көрөбүт, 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 көрөбүт. Буллубут. Булбуппутун кэннэ биһиэхэ экраҥҥа информация таххар, дрон кэллэ диэн, онно тыаһыыр дрон. Оннук гынаммыт биһи уже билэбит дрон бу сылдьар диэн. Жокускайга бөрүләк быһыга майгыга Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын «Путь воина» байыаннай патриотическай оонньуу түмүктүүр түһүмэҕэр атаардылар. Сүүмэрдэммит састаапка «Время юных героев» программаҕа үөрэҕи ааспыт 12 кыттааччы киирбитэ. Атырдьах ыйын төрдүс 15 күнүгэр «Энергетик» лааҕыр баазатыгар оҕолор эрчилиннилэр. «Путь воина» оонньуу өйү, толкуйу, сиэри-майгыны итиэннэ эти-хааны эрчийэр, сайыннарар соруктаах. Ол кэннэ хамаанда аны Волгоград уобалаһыгар финалга киирэр түһүмэххэ кыттыа. Балтараа ый курдук бэлэмнэнии барда. Икки смена буола лааҕыр смената. Ол тухары оҕолор биһи маннык тала сатаатыбыт. Түмэн где-то биэһинчи оҕоттон тала сатаатыбыт. Вот. Команда 12 оҕо, иккитэ запасной кыыс буол диэн. Уопсайынан күрэхтэһии буола туох диэн, 5 километр хүрээһин диэн. Ол 5 километр хүрэрин тухары холоро 9 задание толороллор. Граната быраҕыыта баар. Вот. На ну, 10 метров это цель, ытыы бар, БПЛА, воздушный лабиринт, он туох сброс. Он эвакуация раненого. Но, да, кстати, он еще разжигание костра есть тоже. Киин куоракка Саха сиригэр социальнай хантараак көмөтүнэн бэйэ дьыалатын арыммыт уран тарбахтаахтар быыстапка дьаарбаҥкалара буолла. Куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара саха төрүт туттар малын-салын, киэргэлин симэҕин көрдүлэр, искусство сэдэх айымньыларын кэрэхсээтилэр. Күн бүгүн өрөспүүбүлүкэҕэ 170-тан тахса киһи социальнай хантараак баттаспыт. Бу кыра дохуоттаах ыалга дьоҕус бизнес, кэтэх хаһаайыстыба тэринэргэ төһүү буолар. Сыл аайы элбэх бу маннык кыттааччылар кэлэллэр. Биһиги ыҥырталааммыт бу маннык кытталларыгар, оттон бу оҥорбут оҥоһуктары бу маннык продвигайдыылларыгар холобура көмө оҥоробут буоллаа дии. Производство өттүгэр элбэх контракт түһэрсэллэр уонна услугаҕа эмиэ элбэх баар. Холобура автосервис арыйаллар уонна онтон ити студия красоты диэн курдук. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка тас дойду устудьуоннара кэлэн үөрэҕи сомсоллор. Кинилэри кытта биһиги устар бөлөхпүт көрсөн кэпсэттэ. Дорооболорун, хадыхыны, үчүгэй да? Маннык уу сахалыы тылынан саҥаран биһиги устар бөлөхпүтүн Египеттэн сылдьар Мохаммед Али көрүстэ. Кини Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицина факультетын алтыс курсун устудьуона. Эһиил үөрэҕин бүтэрэр. Мин уруккаттан үөрэҕи Арассыыйаҕа ылыахпын баҕарарым. Мин дойдубар Египеткэ элбэх Арассыыйа туристара сылдьаллар. Кинилэр олус элэккэйдэр, аһаҕастар. Ол иһин Арассыыйа үрдүк үөрэҕин кыһаларын таларбар Саха сиригэр баар биир дойдулааҕым Дьокуускайга үөрэнэрин билэн, интэриэһиргээн манна туттарсарга санаммытым. Республика Саха-Якутию. Тас дойду устудьуоннара үөрэххэ киириэхтэринэ алта устата тылы үөрэтэллэр, дьэ ол кэннэ үөрэхтэрин саҕалыыллар. Мохаммед устудьуоннуурун таһынан хаартысканан үлүһүйэр, блогерынан дьарыктанар. Кини бэйэтин ханаалыгар Саха сирин тыйыс килиимэтин, дьикти, кэрэ сирдэрин туһунан кэпсиир. Маны таһынан Александр Пушкин хоһооннорун ааҕан араас күрэхтэргэ кыттар. Уонна миигин Египет Пушкина диэн ааттыыллар диэн үллэстэр. Я памятник себе воздвиг нерукотворный, к нему не зарастет народная траба. Вознесся выше он главою непокорной Александрийского столпа. Африкаттан сылдьар Массега Гогана геолого-разведочный факультет нефть газ дьыалатын исписээлинэһин иккис курсун бүтэрбит. Кини Арассыыйаҕа 2023 сыллаахха кэлбит. Мин Саха сирин наһаа сөбүлээтим. Тоҕо диэтэргин манна киһи үөрэнэригэр, үлэлииригэр хамсыырыгар, сайдарыгар олус элбэх кыах баар. Ол курдук мин бу сылга норуоттар икки ардыларынааҕы Аар Кудай кэрэ аҥардар күрэхтэригэр кыттыбытым. Онтон билигин Мисс Промышленность күрэххэ кытта сылдьабын. Сайыҥҥы сынньалаҥым кэмигэр омук тылын учууталынан үлэлээн дохуот киллэринэбин. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка ортотунан балтараа тыһыынча тас дойду устудьуона үөрэнэр. Кинилэр атын сиргэ кэлэн адаптацияны ааһалларыгар университет күүстээх үлэни ыытар. Холобур, бу саас муус устар бэстибээлгэ грант кыайан омук уонна Саха сирин устудьуоннарыгар лааҕыр тэрийбиттэр. Село Чапаево летний лагерь межкультурной коммуникации. Ол лааҕырга 10 биһиги студеннарбыт, уонна 10 туох атын дойду иностранный студеннар мустаммыт 10 күн иһигэр туохпун бэйэ-бэйэтин культураларбытын кэпсиспиппит, сахалар биһиги хайдах олорбутун көрдөрбүппүт, туох баар обычаи, традиции кэпсээбиппит. Анараа студеннар эмиэ бэйэлэрин туохтарын кэпсээттэрэ. Тас дойду устудьуоннара Саха сиригэр үөрэҕи таһынан сөбүлүүр дьарыктарын булаллар, талааннарын сайыннараллар, олоххо суолларын булаллар. Хас биирдии ыччат баҕа санаата туолан талбыт идэтин толору баһылаан, кынат анньынан, олох киэҥ аартыгар үктэниэ турдаҕа. Александра Черноградская, Станислав Потапов, Дьокуускай. Түмүккэ спорт сонуна киин куоракка оҕунан ытыыга өрөспүүбүлүкэтээҕи чемпионат саҕаланна. Саха сирин 15 оройуонуттан кэлбит 68 спортсмен үс күн устата күөн көрсүө. Кинилэр икки дисциплинаҕа классическай уонна блочнай оҕунан ытыыга тус уонна хамаанданан киирсиигэ маастарыстыбаларын көрдөрүөхтэрэ. Кыайыылаахтар уонна призердар өйдөбүнньүк мэтээлинэн, кубогынан наҕараадаланыахтара. Ону таһынан бастыҥ түмүгү көрдөрбүт спортсменнар Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэргэ кандидат буолуохтара. Онтон билигин биһиэхэ бу чемпионаппытыгар Саха сирин саамай күүстээх ыытааччылар бары кэлин кытта сылдьаллар. Ону тэҥэ буоллаҕына бу аҕыйах хонугунан Канадаҕа первенство мира буолуохтаах. Ол онно кытта барар сылдьаллар Лабашев Али, училище Олимпийского резерва уонна Тараярова Мария Сунтар улууһуттан. Иккиэн бу Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэннэр Россия чиэһин көмүскүү барыахтаахтар. Кыһын биһи Триумф спорт уораҕа ыары дьарыктанабыт. Сайынын буллаҕына Центр спортивной подготовки спортивнай лааҕырыгар таххаммыт сайыммытын онно ыытабыт. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник үтүө өрөбүл күннэри көрсүөххэ диэри.